¿Te imaginas un mundo donde estar soltero es ilegal? Y además de eso, ¿te convierten en un animal por no cumplir las reglas? Pues esto sucede en esta loca película. La langosta, resumido aquí. En un distópico futuro no muy lejano, de acuerdo con las reglas de esta ciudad, las personas solteras son llevadas al hotel en donde son obligadas a encontrar una pareja con quien compartan algo en común. Para ello tienen un periodo de 45 días. De lo contrario, son convertidas en animales y enviadas al bosque. Vamos con nuestro protagonista de hoy, un bigotón cuatro ojos llamado David. Después de que su esposa lo dejó por otro hombre, llega al hotel con su hermano, quien fue convertido en un perro después de no encontrar pareja. Luego de pasar por una entrevista sobre sus preferencias, le preguntan sobre el animal que preferiría ser, esto en caso de no encontrar pareja, a lo que él responde que preferiría ser una langosta, ya que viven mucho tiempo y son sexualmente activas toda la vida. ¡Demonios, Gum! ¡Eres realmente un genio! Luego de instalarse, David hace amistad con el hombre que cojea y el hombre que cesea. Resulta que descubren al hombre que cesea masturbándose, entonces el administrador del hotel le quema los dedos con una tostadora. El hombre que cojea se gana el afecto de la mujer que está sangrando por la nariz, fingiendo que él también sangra, golpeando su cara contra superficies duras. Luego, los dos se mudan a la sección de parejas para iniciar su mes de prueba. David, a pocos días de convertirse en animal, y con tal de permanecer en el hotel, decide seducir a la mujer más fría del hotel, a la peor mujer sin corazón. Mientras comparten el jacuzzi, ella finge asfixiarse, y como a él no se le mueve ni un pelo, ella decide que los dos podrían hacer buena pareja, por lo que inician su mes de prueba. Luego de que ella asesina al hermano de David, él le dice que no le importa y se va huyendo al baño. Cuando empezó a llorar, sin poder fingir más la frialdad, ella lo golpea y vemos que su relación está construida a base de mentiras. Mientras ella lo conduce a la administradora del hotel para disolver la relación, él se escapa y con la ayuda de la sirvienta, la tranquiliza y la convierte en un animal. David escapa del hotel y se une a los solitarios en el bosque, que son prácticamente todas las personas que se han escapado, las personas solteras. Los solitarios también tienen sus propias reglas y prohíben el romance de cualquier tipo, en caso de suceder esto se los castiga. David, que es miope, comienza una relación secreta con una mujer miope. Al fin encuentra a una persona con la que de verdad comparte algo en común. Ellos van en misiones encubiertas a la ciudad, donde su cobertura les obliga a aparecer como amantes, lo que secretamente disfrutan, con el fin de evitar el castigo. La mujer miope y David desarrollan un lenguaje de código. Los solitarios lanzan una redada en el hotel. Para irrumpir en las relaciones de los huéspedes, David le dice a la mujer con hemorragia nasal que su pareja ha estado fingiendo sus hemorragias nasales. Los otros le dan al marido de la gerente del hotel la oportunidad de esperar a su esposa con un arma para salvarse a sí mismo. Él aprieta el gatillo y encuentra que el arma está vacía. Los solitarios dejan a la pareja enfrentarse entre sí. David y la mujer conspiran para escapar y vivir en la ciudad como pareja. Sin embargo, la líder de los solitarios descubre sus planes durante la lectura del diario de la mujer miope. Ella supuestamente la lleva a la ciudad para someterla a una operación para curar su miopía, pero en realidad la deja ciega y la deja a su suerte en el bosque. Al encontrarla, David desarrolla juegos para que la mujer ciega pueda identificar objetos por el tacto y el olfato. Sin embargo, la mujer se niega a permitir que la bese. Después de reflexionar, David le pide huir con él a la ciudad. Ataca a la líder de los solitarios, dejándola atada en una tumba que él había cavado para que los perros salvajes se la coman. David y la mujer ciega escapan a la ciudad, llegan a un restaurante, él la mira por última vez antes de irse al baño, en donde se encuentra con el dilema de cegarse a sí mismo, para completar el único aspecto en común al que pueden aspirar si quieren mantener la relación. Al final de la película se puede apreciar el sonido de las olas, dejándonos saber la decisión que tomó David. O sea que al final, él la abandonó. Y así termina La langosta. Si te gustó este resumen, no olvides dejar tu like y suscribirte para no perderte los próximos videos. Comparte este video con tus amigos y en las redes sociales para ayudarnos a llegar a más personas. Muchas gracias por apoyarnos y ver nuestros videos. Hasta la próxima.